Aotia! He pai te hono atu ki ō hoa me te whānau mā te iarere. Whakatōngia he māra iti, ka whakapā atu ki te whānau kia kite ai rātou i te māra e tipu ana. Anei ngā rauemi. He ipu koata, he kirikiri, he toka, he oneone, he kākano, whakamātauhia ngā momo kākano maha. He rākau ahi paraka, he pepa, he pene whītau. Whakakīngia te ipu koata kia ruahenemita i te kirikiri. Ā, kātahi, kia toru ki te rimahenemita i te toka. Ā, ko te mea whakamutunga, ko te oneone, kia rimahenemita te hohonu. Ruiruia he kākano amiami. Kātahi ka uwhiuwhi ki te oneone. Whakaingoatia ngā kākano mā te pepa, te pene whītau me ngā rākau ahipraka. Whāinuinu ki te wai kia rua ngā wā i ia wiki e hoa mā. Whakaatu atu ki te whānau me ō hoa. Kia hanga reka te mahi e hoa mā. Mīharo! Ka rawe! Haere ki darwinandnewts dot com.